Aba yasibotshwa le. Asiliwiki ingxaki yam mandakaka ayimnti nomtya mani laa mntana. Weak nyhani usibotshwa mntu, ndibone posta nje kwi-profile pic kooFacebook, zange ndambona siya phaa kwesayo laa mntana. I want. Fuck a relation, I want some head, yeah, I'm at the Si, hola, hola machita. Hola pura. Ngikhala wena sanne. Yeah. Ngikhala wena sanne. Manje bani post Facebook. Abandipostanga medi. Yeah, ngikhala ngiyantshela wena sanne. Ngiyantshela le. Ngiyantshela le. Yeah, ngikhala kabi wena sanne. Wena Itheni mfethu le? yeta yo wena pura. Le light le inkelimeti le ite ikhomela ku profile pic le light le. Yabona le light le. Andipostanga Ah, kaloku sukwata kaloku mfethu, sukwata. Hayi bo. Kwatisi mos la wethu. Zothini ungakwati ibrand inkelimeti le light. Uzawuthini ke mfethu ke, uzawuthini ke nyani ke? Eh, athi ngasingeke kubona isibonzo thini ke. Windows anazo pura. Qhwabinya manje light yakho yeni le manje. Jonga, jonga, sibaleka boy, sibaleka. Afana kuzoyenza. Hayi bra. Intoni ke ngona bra uzoyenza? Intoni? Ngani ngendawo mna mfethu. Hawu banyala sana abantu sana. Athula ntoni yam. Ube ndicibe ndifuna utywala ndizayenza le ntwana. She's my everything I need in the world. She knows everything, but I hate a lot. She's my everything I need in the world. She knows everything, but I hate a lot. She said she.